Merah semua kayak lampu rem. Ah, aku kalau ngeliat kamu kayak jari telunjuk deh. Eh, jadi tunjuk. Karena aku jari jempolnya, kalau kita ketemu tuh jadi saranghaeyo. Eh, gimana nilai dong? Apaan? Gombalan gua. Ah, garing, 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 kayak enak. Garing. Pakai Lucu, pantun, Kak, lucu. Pakai pantun, pakai pantun, Pakai pantun dong. Pakai pantun. Ambil koran. Atur gue lagi. Eh, enggak, lu kan bos gua. Sepaus, sepaus. Lu gue banting, angka kemiskinan naik loh. Gue keren loh. Kenapa? Iya. Iya. Traktir, makan, makan. Benar. Eh, lu mau nraktir? Iya. Emang lu ada duit? Eh, duit. Gue nggak pernah nyari duit, tapi duit nyariin gue. Lo tau duit cepean? Duit cepean? Itu gambarnya. Iya. Si Komeng mana? Tuh. Nyariin lu. Nyariin gue. Eh, mau kemana lu? Pak, lu panggil mulu gua kagak out-out ini. Lu mau pulang? Iya. Calling SMS lu rendah pulang. Lu kata kuis. Assalamualaikum. Mana lu? Pamit. Jarang promo kali. Kenapa emang? SMS-nya rendah. Ini lu beneran mau nraktir? Mak, traktir. Lah, tumbenan lu. Ini udah mateng nih, atuk nih. Bukan, bukan, itu lampu. Ah, bukannya buah. Ini lampu. Itu yang buah yang dikempet itu loh, di sini itu buah. Ini jadi terang karena lampu nih. Tuh, makan, makan. Lu makan, semau lu. Makan, makan. Tante. Komeng ada gimau. Iya. Oh, apaan tuh pepaya dibawa-bawa? Ini saya tadi beli paya, payanya lembek. Tante datang sampai keras lah. Lu, Bisa lu deh. kan udah ada di rumah. Buat gua nih. Apa? Lu kan udah ada di rumah buat gua ini. Eh, Kasihin pepayanya, mau katanya Kimau. Selera gue emang yang kayak gini. gue man minta atu. Apaan? Oh, tante punya dua. Tadi belanja bareng di sono. Iya, gua lihat. Taruh rumahnya. Iya. Taruh kos duaan. Gua tunjukin ilmu yang lu kasih ke gua mengenai gombal-gombalan. Oh iya dong. Siap. Ayo. Emang tipe gue yang kayak gini, yang bodinya padat kayak angkot sore. Ah, Nih, cobain lu opak Cibinong. Wah, elah. Grogi nih gua. Merah semua kayak lampu rem. Ah, aku kalau ngeliat kamu kayak jari telunjuk deh. Eh, jadi tunjuk. Karena aku jari jempolnya, kalau kita ketemu tuh jadi saranghaeyo. Eh, gimana nilai dong? Apaan? Gombalan gua. Ah, garing, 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 kayak enak. Garing. Pakai Lucu, pantun, Kak, lucu. pakai pantun, pakai pantun, Pakai pantun dong. pakai pantun. Ambil koran gelar di taman. Makan mangga, mangga kuini. Kalau pacaran tuh sama preman. Habis. Habis Gue ya? tadi kesono tinggal paya. Oh iya, tinggal payah ya. Paya pisang. Pantun, Hah? pantun, Oke, pantun. cakep. Belon. Ambil koran gelar di taman, beli mangga, mangga kuini. Kalau pacaran itu sama preman, wilayah aja dijaga apalagi bini. Iya, garing, garing, garing. Udah deh ah. Ayo Tante dong, ini mulai. mau ini. Dari tadi gua udah ngegombal dua jurus lo itu. Dua jurus dari mana? Buktinya tante nggak terlena. Jadi Iya, Tante, gimana Tante? Kalau Tante mendekati ini wanita itu, buru-buru Iya, karena mau Tante. makan, lapar eh kalau Makan dekati aja. kalau dekati wanita tuh harus dari sini. Di sini ya? Iya dari dasar hati. Ulu hati namanya itu. Hah? Ulu hati. Ulu hati masuk no, dari Bintaro terus aja. Ulu jami. Jami. Ulu hati. Udah ah, Asik. mau buru-buru nih, Tante soalnya lapar banget, pengen pulang, Mau pulang? pengen makan. Eh. Terus nanti juga ada temen tante yang mau datang. Nih, dengerin ya Bang Komeng. Burung puyuh makan bambu. Sah. Nih saya bilangin nih tante. Pas nelor terlihat udah di kayunya. Ini loh kopinya loh, mau diminum dulu tadi pesen kopi. Kalau datangnya. Eh, nongkrong di Langsung. Eh, warkop enggak? Imsak, buruan, mau imsak. Mau Tante imsak mau loh. ini ya, mau bungkus ya, Cak. Bungkus, ya, ya. Bentar. Pokoknya segala sesuatu yang depannya ko itu bahaya. Covid bahaya. Kober kuburan. Komeng biang masalah. Kenapa? Nya iki. Sejak kapan kopi kawin silang sama cabe? Ada Itu kopi khas Amerika loh. ada tamu. Jadi nanti ada temennya tante nih, cewek, cakep banget, botok, Iya. seksi. Iya, dia nih ceritanya Dia lagi ini galau. pengurus Karang Taruna. Terperang serang taruh. Cakep Itu banget. seksi. Seksi apaan? Ya itu makanya nanya seksi apa bagiannya. Seksi banget badannya, pokoknya begini banget nih. Tuh. Jangan dibawa keliling-keliling ya, jangan disasar-sasarin. Ntar kalau datang sini, anterin ke kosan ya. Oke. Heeh. Ya udah, Cak. Ini, Tante. Udah. Dah. Wah, payak gue berubah. Mana? Payak gue berubah. Lain itu payahnya itu. Ini Tante. Ya udah, makasih ya, Cak. Loh, belum bayar. Tar, udah urusan saya. Bu, Urusan saya. Tuh, utangnya Tante. Urusan saya. Nih, Udah Bang beres. Komeng udah banyak banget utangnya sama Beres, Tante. beres. Ya, Oke, ya. bayarin ya. Ya. Ya udah ya. Dah, ingat Bang Komeng jangan lupa pesen Tante. Spray ganti ah yang gambar Mickey Mouse nggak enak. Balik, balik. Spray ganti ah yang gambar Mickey Mouse nggak enak. Emang Iya. udah tahu spraynya Tante apa? Ya udah tahu. Lu gimana ceritanya apa? Pernah bersih-bersih di rumahnya kali ya? Ya, bukan cuma rumahnya yang saya bersihin. Tante aja saya brasoin. Makan, makan. Nasi, nasi. Ini bener bayarin nih. Iya. Bayar lo. Lah, duit. Ah, gua nggak yakin lu beli bensin yang ngakalin duit robek. Ada cewek nih lu ngomong jangan sembarangan. Iya, maaf, maaf. Ini, Gua ini. bensin justru. Men, gua mau cerita nih bos sama bos nih bos. Apaan? Dompet saya hilang. Mau jahilin gue. Kenapa? Ini taruhin daun. Emang konsepnya begitu. Emang konsepnya begitu. Emang konsep. Emang konsep. Emang konsepnya begitu. Pakai daun. Iya ditaruh daun. Dia emang otaknya nggak kayak elu. Kok taruhin daun? Ada sendal jepit di dalam nasi. Kenapa? Lu. Apaan? Lu kali makan di batas cuci jadi ada sendal jepit. Lu. Ah, lu mau gua udah ampun-ampunan dah lu. Ampunan gimana? Lu tau eceng gondok gak? Eceng gondok tuh diceng-cengin sama dia. Karet tensin, jadi tensin. Ini diceng-cengin juga sama dia. Apa aja lu biangnya. Lu Ben Hul, lu ledekin jadi Ben Hill. Nih gua mau cerita sama lu. Dompet gua hilang. Gak usah khawatir. Lu tahu ciri-ciri dompet gua, lu nemuin gak? Dia nggak usah. Dompet. Tadi tante berapa? 50.000. Wah, lebihin aja. Makannya. Aja. Dompet gua warnanya pink, Meng. Berapa? Di dalamnya ada foto gua. Dari mana? Dompetnya warna apa? Dompetnya warna pink. Lu tahu bayi tikus orok gak? Tahu. Kayak gitu warnanya, ini kayak gini nih. Oh, kayak gini mirip ya? Di dalamnya ada foto gua masa muda gua. Coba lihat dah. Buat lu sih. Nah, ya ini baru Sini. lunas. Wuh. Dompet gue beli hadiah dari BB. Bebe apaan? Pas pink keluar. Apaan pink? Warnanya pink. Meng, gua sempat seujon sama babi ngepet, ternyata lu temen gua. Lu masih mending ketemu babi ngepet. Gua hampir mau teguling bak motor. Kenapa emang? Babinya ngepot. Gua sampai berpikiran negatif sama babi ngepet. Gua kira selama ini ada babi ngepet di sini. Bagus berarti to babi tidak kena virus. Lah kok bisa begitu? Tadi negatif. Enggak, maksudnya gua berpikiran negatif. Negatif thinking sama tuh babi. Gua sampai suuzon sama tuh babi, ternyata temen gua sendiri yang ngambil. Iyalah. Itu dompet gua sini. Ada foto gua masa muda gua, lihat dah. Di dalamnya ada foto gua. Oh kan? Tuh. Ini Tom Cruise, lu kan tompel. Itu foto masa muda gua. Masa muda apa lu? Gua kalau muda begini mah. Ya udah nih, Mertua lu bukan Murdoch. ya gua nih. Hah? Neng, Iya. tolong kerupuknya satu, Neng. Lagi iseng ini. Kerupuk aja ini teh. Iya, sementara kerupuk dulu dah. Gak sama itunya minumnya. Ya minumnya ntar boleh. Pak Haji Bolot juga mau kerupuknya. Ya, dia yang minta gua kenapa yang lo ngegares. Hoi. Cukup. Astagfirullahaladzim. Bekas dia dikasih gue. Yang ketawa lu, Lot. Ah, elah lo. Apa lu? Apa-apaan lu, ah? Ngedorong gua. Duduknya minggir sih lo. Duduknya minggir, lu timbang narik antena doang sampai gua jatuh. Asik. Lagu apaan, Lot? Radio. Kayaknya enak itu. Radio. Iya, lagunya apaan? Radio. Iya lagunya. Gelombangnya. Lagunya apa?